Proclamation number 933 calling the Congress of the Philippines to a special session. Pursuant to the powers vested in me under section 15, article 6 of the Constitution, I Rodrigo Roa Duterte, President of the Philippines, do hereby call the Congress of the Philippines to a special session on March 23, 2020, or as soon as practicable, to authorize the President to exercise powers necessary to grant to carry out urgent measures to meet the current national emergency relating to the coronavirus disease, COVID 19, to provide ample latitude to utilize appropriate funds to strengthen governmental response against the threat of the said disease, and to continue providing basic services to the people in addition to the urgent and critical measures implemented pursuant to Proclamation Numbers 922 and 929 series of twenty twenty, declaring a state of public health emergency and a state of calamity throughout the Philippines. In witness whereof I have heard to here unto set my hand and cause the seal of the Republic of the Philippines to be affixed. Done in the city of Manila this 21st day of March in the year of our Lord 2020 by the President Salvador C. medjeldeya, Executive Secretary What is this emergency? Marami pa rin po sa ating Kababayan ang hindi nagso-social distancing, uh, medyo parang piyesta pa sa kanilang lugar, nagiinuman, katabi, no? And they don't see that we can become dangerous to each other. I talked to a health expert uh, na malapit na lapit sa WHO at tinanong ko lang sa kanya, kung walang ginawa si President Duterte, what if President Duterte did not do anything? He did not order the quarantine. He did not order the enhanced uh, uh, community quarantine. Uh, what if uh, members of Congress did not stand up and uh, ask the DOH to do anything, just like a Congresswoman uh, Janet Garin here and the others, no? Congresswoman Helen, the Chairman of Health. Anong mangyayari sa atin? Sabi niya sa akin, Speaker, maaring mga 30% may infect. So sa 100 million Filipinos, mga 35 million, and 2% nun mamamatay. 700,000 people. So we face the nation today asking, tayo ba bilang mga Pilipino, willing ba tayo na magkasakit po ang mahigit 30 million Pilipino? Bawasan nyo pa ho, gawin nyo pang 10 million people ang na-infect, or 20 million people po, willing po ba tayo na 400,000 or 200,000 po na mga Pilipino mamamatay. Hindi po. That is why we are here today to pass this legislation. Why? There is a simple message from government. Stay home, save lives. Pero meron pong simple message pabalik sa atin ang karamihan ng ating kababayan. We stay home, we need resources. So we're here today to bridge that. So today, let's remember a simple way of calling each other. Paano ba natin tawagin mga Pilipino pa kahit nasa abroad tayo? Hindi ba sinisitsitan natin? Psst, psst, madyo. p s s -T. P, prayer. S, stay at home. S, save lives. And T, take home package or take home pay which we will pass today. Today, we want to show the world that there will be unprecedented cooperation between the executive and the legislative. That there will be unprecedented cooperation internationally. That today you will see congressmen, governors, and mayors working hand in hand. This is our part. We will do our part. We will help the mayors. We will help the LGUs deliver these resources into the hands of each and every household. So I thank all the members of Congress for your hard work. Many of you warned us of this. And I thank all of you who are in your districts taking care of your people but are with us online. And we will hear from you later on. Thank you and let's get down to work.